Tidak pernah. Hah? Itu ada kotaknya betul tuh. Berapa lagi? Duit 100. Berapa lagi? Rokok sekali bungkus. Sering. Isi chat dulu, isi chat dulu. Chat tadi cak inilah cuma. Tapi ya aku ngomong cak itu tuh, chatan sama aku, dikironyo aku tuh lah benci sama dia, musuh aku jadi. Sekali mau bangun tidur, eh. Pas bangun tidur tu, nak mau dari dapur, pas buka pintu tu, aku terbuka bae. Terkunci pintu aku tu. Nah, aku bangun laki aku, kata laki aku, "Ngapo pintu terbuka itu?" Terkunci rumah, dak terkunci, tutup bae. Terkunci dak kan? Udah. Nah, langsung bangun tu, bangun kelan aku tu, apo katek lagi HP aku. Bangun, dak katek malah dengan aku. Dah selesai azan, aku keluar mang tempat emak aku, tanyokan aku yang bujang. Dek, kau HP, idak, Mak. Ngapo ilang HP aku? Nah, panggil mantu aku. Pas aku bak jumpa emak aku, jengok jendela aku terbuka. Oh, jendela aku. Pas ngecek, jendela terbuka. Terbuka sudah, aku bak jumpa emak aku, terjengok jendela terbuka. Kemalingan. HP aku duo ilang. Duit 130 duit. Lah, berapa kali kemalingan di rumah ini? Kalau yang paling tu tak lain ini pertama lah. Tapi yang nak bobol tu dah dua kali nak bobol tu. Nak bobol, ya? Dah dua kali. Rokok, ada warung gitu? Iya, ada warung. Oh, berarti dia mobol dari pintu mana? Dapur, dari jendela dapur. Dicongkel aja. Masuk ke ini, dari jendela masuk, keluar dari pintu. Setengah 5 tadi kejadian. Dengar tak kita suara berisik-berisik? Dia katik dengeran aku tuh. Kate. Aku sadar pasti kebangun itu ya. Aku setengah 5 pas bangun, aku nak ngepel kawan aku, dak katek lagi HP. HP itu taruh di mana, Bu? Di posisi depan mesin jahit anakku, anak mantu aku. Oh, di sana itu. Iya. Dua-duanya taruh situ. Iya, di situ, dua ikok tu. Siapa nama gitu? Apni. Kerjaan itu apa? PNS, Pemda kayak, Pemda, Dinas Perdagangan kayak itu. Dinas Perdagangan kayak. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.